bukid karon. Foggy morning. Big fogs. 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 Hi guys, may buntag sa tanan. Dami karon sa bukid. Yung kawan akong gwapa nga sister. Mabuntag gali diri. So, magpakita mi sa amuang fishpond nga daghan kay isda. So, karon ubani mi ninyo sa kuan. Gamayng katigayunan. Let's go. Tara. Bye. Ano dayon? Unsa? Video dayon. Sana all na ikadit.